Oke guys, itu ada yang batuk ya. Nah, yang batuk itu nanti akan kita suntik ya guys ya. Nah, memang sih setiap domba-dombanya ini kadang ada yang terganggu pernapasannya. Jadi emang kadang kala harus kita berikan obat atau kita suntik nanti. Ya, oke ya guys ya. Ikutin terus ya videonya ya. Nanti kita akan menyuntiknya. Ini baru kandang, baru masuk sekitar sekitar 2 pekan lah ini. 2 pekan ini. Jadi mungkin belum sampai lah 2 pekan ini. Mungkin pola pakannya belum terbiasa nih ya, makan konsentratnya ini. Oke ya, ikutin terus ya video kami ya. Salam peternak kampung, peternak Deso. Kita akan mengobatin ya kambing ataupun domba ini yang sedang terganggu pernapasannya atau kaki batu. Kita akan memberikan suntikan obat kepadanya. Oke teman-teman, setelah kita suntik nanti kita tunggu ya 3 atau 4 hari nanti, mudah-mudahan akan sudah sembuh. Oke ya teman-teman ya, terima kasih.